水不停往下流，纽约地铁站变成小瀑布，连上个楼梯都要小心翼翼。纽约街头因为暴雨大淹水，街道变成滑水道，一度淹到大腿高度，不少民众只能涉水而行。The wind was powerful. It was like a tornado. 超强风雨袭击纽约，当地警方宣称这场暴风雨造成至少2人死亡，他们都是在淹水的地下室被发现。The storms, the wind are causing a travel nightmare. Nationwide, at least 1,000 flights have been canceled, roughly 6,000 delayed. 美国国家气象局也针对部分地区发布强风与洪水警报。另外，飓风梅丽莎横扫加勒比海，除了牙买加跟古巴受创之外，海地灾情也很严重，房屋严重受损，街上到处都是残骸。Côté que la pluie a tombé, il fait ravage, donc devant la caille nous, il y a plus passé vingtaine de morts, petits monde, grand monde, tout le monde ça y aller. 牙买加灾后满目疮痍，民宅屋顶都被吹掀，岛上有超过70%的电力尚未恢复，超过13000人被迫住在避难所。在牙买加，因为这场飓风已经夺走19条人命。TVBS 新闻综合报道。锁定政治1.0，内幕全透明。现在订阅 TVBS 选新闻 YouTube 频道，不只是看新闻，更较是爱选新闻。